and the offspring of David. Revelation 22 tuang 16. Luai keymei lu, hymdaih lu 112, meic guayna huayneyna ravsuai nimloumei, tei Meibuan Panmei, main president, kamei ruina kum laalou bam puni. Zingbangc duan tei khwang 7 makhai khou na khwang 10 nganv nai, zaylou nimei tei BF nunc guay ruina zaylou dam bam puni. Kumna, ai zimang ni dula nei tingzin tini sa dawlou kan the, usher guay tei, nuh ti thu guang zay maina, ravkai, bell bai makmei hu khou guang zayna, simei gaymei, phuammei, thanmei guay ta katiamhlou khang, khatni bench, mei ta chair hei guay hei timna bammei guay ta nangniw ruina zaucna taphuilou khang, bansw gandauh nunc, kabam hu khou dung khang kasiamhloumei bam khou guang dung mana, meic ra khou dung bammei guay tini khwang swlou makna, mei tuang hu khou arrangement swloumei bam khou guang dunglou o samei hei mi bansw gandai guay bam khatni tithaylou tuang the, thuanc ku the. LCF, Lungmei Churches Fellowship hei, aniu mission hei takeina bam e. NC Hill khou se mission the. Nam mpeyna nai the, Zemei twmei hei, mei hei, Haflong, NC Hill samei Haflong tuang town tang khang kilometer 60, 130 twmei dak khou nai bammei the. Mi khou tei aniu mission tang keina bam e. Mistress Asole khatni kakaipu kanei kanei hei LCF tuang mission field khou taanv taanna bammei the. Haflong ara kha khou, Nepal khou ruina Birmoi samei kakai kanei taanv taanna bam the. Kumna Jharkhand khou ni mission patlouna bam the. Kumna mei khang tei rui aniu seikum hei san, December tarik 26 tuang evening service khou ngai tuang Christmas service khou offering laalou kho twna dimlou kan tuang the. Hei tei LCF ruina dimloumei ta ai information tii bam tuang e. Kumna aniu tingzin hei LCF mission khang offering laa puni, meic guayna bandaina tiisuina tiilou o. Kumna aniu ni talou the, mpeyna kung hakmei bam the, mei bam tei karaka ravchap ruina tatna bammei bam the. Hei tei meic guayna ningtowlou tho, aniu tingzin hei offering nai puni, offering collection sw puni twmei hei LCF tuang mission khang hei tei ningtowlou tho meic guayna. Khatdi ruina athuan hei audit bam puni the. Kumna phuam phuam tuang kage naimei audit bam makmei guay tei audit bam khang phungc guanglou tho, record guay, sandui tuang guay tei. Kumna auditor guay tei khou hei kazanc kazanc swna kum palou ni the, meic guayna mind swlou rui tho. Asau Kamsuan, Nangguang Ngam Kamei, Nunsinrei Kamei, Sinreipou Kamei, Ningreimei Kamei, Zi Thambualung, hei hei meic ganv charuk hei auditor the, Tisapu the, Kana Nangguang Ngam the, Kana Nunsinrei the, kumna Sinreipou the, Ningreimei the, Thambualung the, hei thuan hei natu tang zai ruina office khou audit sw pun the samei tei kumna tithaylou tuang the. Program tuang khatni thuan kadaw patmei tuang kage naimei guay tei tithaylou ka the. Meic guayna kakhan chuyna piu chuyna piulou tho. Ataw thu mathangc ta kai dang sw di khou. Nuh gaymei lu nai the khou hei adjustment katina nai the, zimang tei pui nunc ruina sualou kan the kummei ki taw hei lathuan hei. Pu nunc ta zimanglou tuang e tiki taw hei. Pu nunc ruina kaganv gang laalou tho. Microphone ne ngam peng ma me. Lu hei di kam sw chui ngam ni tram khe. Ruak ni sw ngam bo kum de kum cho di tu nai lam zang rui na. Swlou the. Guangcdic run tei pou khou runlou tho, Guang Khrista ta mei kinguay thuan di, kazanc aniu sa bam cham pou ni, tau ni tingsaeng zaengna. Guangcdic run tei niw runlou ni, hymdaih di thangc kakhou runlou ni, thuan ni, Guang ta thuan ni, thuanpui khwan khou ra ni. Thuan nu pou ta kau kan sa guay le, kabang pang hu khou ri ra zay o, he zat guay le, nai lana kau o, guang guay guang ta thuan o. Guangcdic run tei niw runlou ni, hymdaih di thangc kakhou runlou ni, thuan ni, Guang ta thuan ni, thuanpui khwan khou ra ni. Paap ni ngammei kaikhou kamei e, Kabumaengh rui niw lung hei sin e, kazanc paan rui aniu ri ngam ni, tingsaeng khang runlou o. Guangcdic run tei niw runlou ni, hymdaih di thangc kakhou runlou ni, thuan ni, Guang ta thuan ni, thuanpui khwan khou ra ni. Pu nunc gay dau nai de tiki, kalang swchui mamai ta kadap za the, sei ra o tiki ruak tangna swanchuina swlou ding the, kaniw ru kaniw Ravguangc tuang suaihiam naimei sw diu tho. Mathangc aniu tuang program hei takai datmei sw di khou, ataw thu Bible paloumei tei, TK Kauhliangliu kamei ruina ganglaloumei sw diu tho. Bible singguangmei guay rui zauc chamlou khang khatni king chamlou khang, Kalum Lu 89 tuang padeih. Nang kiktak rui kaganv thui guangc sw puni, nang guangc bampaeng tingsaeng tii ntiplou puni. Chuloumei kathuic khou Christmas tuang chuzaenghmei naimei sw diu. Amen. Tau thu riuloumei khatni chakhwang taanv tei aniu tuang pari pou khang talou puni. Pari pou tei ding thalou kanei thei, twna nei tw ruina guna simrui swlou the. Meic guayna baanv taplou khou. Aniu tuang pari pou hei, kamei hei MTS luaina Gurukul Lutheran Theological and Research Institute khou, Chennai khou hei MTS luaina na bam tuang the. Kamei hei Seva Bharat twmei bam khou ni North East tuang in-charge phungclouna hamh mak ge the. Kage naimei institution tuang hamh mak ge the, kaniw tuang theological seminary tuang bam khou hei kage naimei azuh guay khou ni kamei tana gangmei pu khat the, mpeyna experience naimei pu khat the. Kakhang hei tau hei kaganv tiilou pun the kumna, kamei ruina raclou namei laku bangc khou ruina, Thy seed will establish forever twmei bangc khou hei kamei ruina kaganv laalou pun the, tau kaganv mei rui gang laalou nu the. Meic gaymei ta gaymei lou thuan. Reyliam khou aniu ta damcloumei Kaipouc Ravguangc ta daihna thuanc ku e. Kumna mathangc khou aniu tuang chakhwang swmei Reverend Pastor, ani church tuang deacon nunc, leaders nunc, kumna sei Christmas tuang function chairman le secretary, khatni members kaguay, akai tuang arammei localmei kaguay ruina mi tuang platform gaymei tiilou mak ta kumna kanganv makna thuanc ku e. Ai sa thay mak ge, kumna khwan sini Ravguangc tuang latkaeng katitnamei tei meic guayna kingchamna suaihiam la cham khou samei khou tei kumna thau dingloupui tuang the. Atuang Bible portion ruina Psalm number 89, verse 4, Thy seed will establish forever, samei khou tei kumna ai katitna meic guayna khang, meic guayna le twna kingcham kha ai kumna kasiamhlouna bam e. Tuang pri khou mak khou, niw sei tuang service zauhna bammei niw tuang brother khatni Bible pa chuyna paloumei niw tuang sister khatni apu nunc swmei guay ruina lu gaymei swloumei khang tini kumna daihna thuanc ku e, kumna Ravguangc rui siam gayna laatowmei sw kandi o samei tei kumna salou ni the. Meic guayna pibum kailou khou. Hei ngamparymei ni Pu ringhmei Ravguangc nang ta daihna thuanc ku the, sei tuang tingmik, twmei kawmei tuang tingmik hei nang rui aniu guay khang guang puanloumei tuang tingmik, aniu ta redeem swlou khang nang ruina mi tuang tingmik hei guang puanlouna aniu ngaina bammei tuang e. Poubauhmei Ravguangc, tau tuang lathuan tuang devotion gaymei tiilouna nsuanmei, aniu kaguay ruina mi tuang bam khou nang tuang ringhmei tuang latkaeng tei aniu guay kathai cham khang guangna bam the. Aniu khou ping ravmei khatni aniu khou, aniu tuang lungning bangna bammei kaguay tei hei aniu rana lan pat ngammei tuang pumtan tiilou tho. Lan pat thaymei ta bam pu e, Poubauhmei Ravguangc, nang tuang Bumaengh ruina kaina inspire louna nang rui touch lou pu tho twna khou nai the. Mi tuang kaganv sakmei duimei kaguay hei nang khou silou thanc kumna siam nai e, Jisu zanc khou rui, amen. Psalm 89 verse 4. Mi tuang pubam khou thau ruina authors lou bo samei tei kumna katina zauc kei khou katuang background tei. Mi hei Ethan the Ezrahite samei pu hei hyloumei tuang e, mi Psalm number 89 hei. Kumna mi pu hei ningtingmeipu e twna, First King chapter 4 verse 35 khou tei kumna how e. Kamei hei ningtingmeipu e. Kum e tiki thu, King Solomon khang suang tina kaimeimei na ni kumna mi First King chapter 4:31 khou tei kumna how e. Kumna mi tuang book hei before Christ, Jisu Khrista pualou makmei hu khou 10,000 BC khou tei kumna kaniw guay meipu ruina hyloumeipu e, ningtingmeipu khatni, mipu hei lu suan, lu hymeipu kumna latkang gay gaymei hyloumeipu e twna mi tuang, the writer Ethan the Hezahite sameipu e twmei kumna salou ni the. Kumna mi tuang Psalm 89:4 hei kumna zauc kaimei ganv khou, Thy seed will establish forever twna samei ganv khou, future tense khou tei kumna e, I will, will samei tei kumna future tense khou kumna hylou e. Kumna mi Psalm book hei, King David ta ni kumna chakhwang champouna, kummei thei Ravguangc ruina nzianlouna, nkhalouna, thuanckumei tuang lu ni e kumna, Israelmei maansei kaguay ruina, kaniw ryanrana bammei ganv khou, Ravguangc ta huayna bammei tuang lamentation, latluna bammei tuang lu khatni ravsuai e twna kumna ni howlou e. Kumna mi Psalm hei, it is a continuation of covenant ni, Abraham khou rui guangmei tuang covenant tei kumna continuation khou kumna guangmei tuang e. Kumna, mi tuang Psalm hei, zauc kaimei ganv khou God faithfulness, Ravguangc ruina Israel maansei kaguay tei hei, nzianlouna bammei kumna, the Davidic covenant, David khou promise, Ravguangc ruina promise swloumei kumna tension between God's promise and Israel suffering, Ravguangc le, maansei, Israelmei maansei kak khou, guang tang makmei tension, spiritual le, political le, kumna ki, ryanrana bammei Ravguangc le maansei kak khou ryanrana bammei tuang, pary tei kumna howlou e. Kumna thy seed twna zauc kaimei ganv khou kumhmei hylou bo sa ki, akai Ruangmei tuang version, Ruangmei tuang laa khang kitak twna sa the, kumna ki English khou tu, descendants of, offspring kumhmei, kumna lineage tei kaikhwang tuang twna ni kumna, seed twna zauc kaimei ganv khou kumna how e. Kumna, Hebrew khou zauc kaimei ganv khou thu zerah tw ni kumna sana bam e, niw tuang, dalanei tuang speaker rui ni kumna zerah tw ni kumna salou e, ai rui ni kumna remind swlou dat pi tuang the. Kumna mi thy seed twna zauc kaimei ganv khou, it is connection with the Genesis chapter khou tei kumna how e, Eden, the beginning of sin ni, paap tuang how thau reymei tuang, bam Genesis khou tei Adam le Eve kanei khou tei thy seed twna samei ganv khou, meic ganv khou tei, Eden pikuan khou Adam le Eve khatni mbaanv damcloumei tang, damclouna ramh guayna luai tangmei tang hei, it is made in a very good manifestation of God ni, gay damcchuina than thiak thiak lana damcloumei tang tei, paap guanglou tuang the, paap tei, it is through Lucifer ni serpent tei kumna guang tuang e kumna mi, Ravguangc ruina damcloumei ganv khou tei Ravguangc tuang command hei tiilou e, mei twn hei pikuan, gay kachungmei bam khou tingthay naimei tei kahi diu twna command tiilou e na, mi command tei disobedience sw ruina sin hei fall swlou tuang e. Na mi tuang sin fall how twn ruina kumna, paap hei kumna towlou the twna kumna, aniu Bible khou how the. Kumna mi seed tei Thow cho twna samei ganv khou Adam, Eve khou rui guangmei tuang seed, each tuang lineage, each lineage khou rui guang puni. Kumna mi tuang Psalm hei hyloumei hei context of Israelites tuang context khou ni kumna hyloumei tuang e ni. Israelmei khou Ravguangc rui covenant tiiloumei tei kumna continuation tuang promise, continuation tuang covenant khou kumna hyloumei tuang e. Mei seed na samei hei Adam le Eve rui pualoumei katuang zikzu kumna sa champalou tuang the. Kumna mi tuang bam khou tei hei maansei tuang kit le Seitaan tuang kit hei kumna howlou e. Mi khou tei Jisu Khrista ruina curse tiiloumei tuang bam khou the kumna maansei ruina rui ta niak piaklou puni twna samei tei mi hei New Testament khou ni Mary ruina guang patlou namei tei kumna foretelling kumna Ravguangc tuang first mission, kumna ki, Ravguangc tuang first divine mission le kumna luailou namei tei, luailou namei tei mi tuang pat bam khou tei kumna how e, kumna salou ni e. Kumna Adam le Eve katuang kanei khou ruina kumna paaplou the, paap kailou the, kumna katuang lineage hei kumna guang the, lineage mei tang khou Noah ganv khou ni kumna paap kailoumei zaeng khou ruina kandih hei mut kai kan e. Kumna ki Ravguangc ruina covenant swlou dat re. Asei khou rui thauna atuang kandih khou naina bammei kiruay guay khatni naina bammei maansei, na liamna bam dumei maansei guay thu tina swmitlou dat lak khe, swmutlou dat lak khe twna Ravguangc rui ni kum covenant swlou e. Kumna ki mei tang tei Abraham ganv khou ni kumna Ravguangc ruina Noah tuang luai la ki Abraham ganv khou ni kumna Ravguangc ruina nang tuang nation hei kumna tidailou puni twna kumna Ravguangc rui ni covenant swlou e. Mi tuang covenant tei kumna fulfillment, Genesis tuang bam khou tei Ravguangc ruina katuang first mission tei kaimei le kum mathang mathang kumna kai the. Kumna Abraham tang tei Isaac, Abraham tang katuang katik kakit ta Jacob khou tei kum, Jacob tei kumna, Jacob khou tei guang la the kumna Jacob khou ruina Israel tuang, Israelmei tuang kaikhunc hei kumna lungcdai pat tuang the, kumna Bible rui sa e. Kumna Jacob khou ruina 12 tribes of Israel twna sa e. Chana ruhna kanei, kumna mi ruhna kanei twna Israel tuang tribes kumna pat, ruhna kanei kasiamh pat the. Kumna mi tuang ruhna kanei tuang zia, ruhna kanei tuang tribes khatni Israelmei tuang kaikhwang khou ti hei Juda twna samei kaikhwang akhat hei Ravguangc ruina kapahloumei tuang kaikhwang e. Mi kaikhwang hei king, a blessing of king, Ravguangc ruina blessing tiiloumei katuang seed, Ravguangc tuang suaihiam gaymei tei mi tuang Juda khou hei guangc sw khang, kapi sw khang, ningting khang twna, kumna Ravguangc ruina David tuang kin khou rui kumna howlou the. Kumna Juda mathangc tei David gang the, David khou ruina kumna guangc, Israel tuang guangc hei kumna pat the. Mi hu khou tei thu guangc e twna kumna howloumei ge, alungning khou tei kumna chak palou e. Tiki Jacob ruina pualoumei tang, 12 tribes of Israel, chana le hei patmei tang tei David gang na the, David khou ruina kumna guangc hei lungc pat the, David, Solomon kumna guangc hei daban nai ki kan se ai kumna mention swlou ni e, Solomon the, Jehoiakim the, Ahaz, Manasseh the twna kumna mei mathangc tei kumna guangc kaikhwang swna kumna lungc guang the. Kumna Kumna mi tuang framework hei Ravguangc ruina guang swna, kumna katuang mission, first mission, katuang mission planning khatni katuang divine mission guang tanglounamei tei mi tuang Old Testament khou ruina kumna kasiamh guang e samei ta kumna how e. Kumna Ravguangc ruina Juda ti hei, Juda tuang kaikhwang ti hei, kingship sw khang kapahlou the twna kumna how the. Kumna, mi guangc twna samei ganv khou, guangc kapahmei hei chumhna khang maansei nai naimei ta kapah mak ge, tiki heimei, ningtingmei ta kapah e. Kumna chaklou bi ganv khou, Juda kaikhwang hei ningtingmei, Ravguangc rui ni, ningting khang tiilou tuang khwang e, kum ki, kumna ningtingmei tei ni kumna Ravguangc rui ni kapahlou twna Juda hei, Juda kaikhwang tuang, kaikhwang tuang rian hei guangc swna kumna lungc kei the, kumna, Ravguangc rui tiiloumei tuang ningting kaikhwang khwang e twna kumna chaklou the. Kumna mi guangc swna kumna lungc guang the, kumna Israelmei tuang kaikhwang tei how tw ruina kumna chai pat the, Jakob tuang zikzu tw ruina. Kumna mi Israelmei maansei kaguay hei Ravguangc tuang faithfulness, Ravguangc tuang nzianmei hei thu kumna, Genesis khou ruina ataw, Israel tuang mathang mathang Genesis, Noah, Abraham, kumna David, kumna guangmei hei tuang mathang mathang kum guangmei hei Israelmei maansei kaguay hei, Rav rui nuh makmei kaikhwang, Rav rui nuh makmei tuang thiak khou tei kumna lungc guang the. David ganv khou thu, kamei hei Bible rui thu kumna quotes lou e, David ganv khou thu ravchaptatna lungclou e, kummei tiki katuang mathangc khou guang datmei King Solomon, kumna mathangc mathangc guang datmei thu, Ravguangc rui chwn makmei khou tei kumna howlou e. Kumna kaniw guay hei worshipping Baal, kumna ravmaengc tei kasiamh lana, ravmaengc ta kalumna kumna lungc guang e. Kumlana mi ganv khou tei hei kaniw guay Ravguangc ta latliam tabui zaeng ruina kaniw tuang panty khou hei Israel le twna zauczih kalakmei kaguay ruina kumna rih adawna guangmei ganv khou kaniw ta kumna athung bim guang the. Kummei ganv khou tei hei mi Israelmei maansei kaguay ruina Abraham khou rui guangmei tuang, David khou rui guangmei tuang promise ti hei ningtow kaluai lana kaniw guay latluna bammei tuang puat bam tei kumna mi tuang Psalm 89:4 tei kumna how the. Kumna kaniw guay ruina politically kaniw meic bang khou kumna bam the, kaniw tuang spiritual khou kumna thei kei the, ravmaengc kalum the, kumna ki kaniw guay hei Ravguangc hei kaniw ta kan patloumei Ravguangc tei hei kaniw amuh lana kumna lungc guang the. Kumna ryanramei tei keyloumei ganv khou hei kaniw latlu thau dat lana Ravguangc tuang promise ti hei faithful promise katuang thanmei kamei ta ni de twna taloumei tei amuh mana kumna ryanramei paap swna lungcna bam sini katuang promise tei thu kumna tak mana kumna lungc guang e. Katuang daisit twna samei tuang tii thungclou namei, tii guang tanglou namei tuang frame, tii guang tanglou namei tuang lwnluan tei thu kumna Ravguangc hei amuh mana, Ravguangc hei kasini tak mana kumna tii guanglou e samei ta kumna how pat re. Kumna aniu maansei khou thu kumna ta ni de twna samei ganv khou, taanv duan rui kummei the tabui tabui ruina kumna amuh sakmei nai e, kummei tiki Ravguangc ruina katuang faithfulness, divine plan khatni divine mission ruina kamei talou kamei tei thu kamei ta amuhna Ravguangc hei kamei nuh mak liangmei hei ravbaihmei ta kalummei khou ni kumna keylou the. Kumna mi hei tana bam sini katuang promise tei thu kumna faithful swna kumna guang e samei ta kumna howlou the. Mi tuang Bible poubam ruina aniu guay kumna kakhan kaimei ganv khou, Ravguangc tuang suaihiam hei kumna charynna mak khang daiclou e kumna, it is not, chak tang ngam mak ge ni kumna, aniu guay kathay ni kathay tang ngam mak ge kum e tiki Ravguangc hei ngammeipu e samei de kumna Bible khou hylou the. Kumna ariu aniu kala sa kamei kumna Israelmei maansei kaguay ruina David tuang guangc swmei tuang kaikhwang swna kaimei ganv khou, kaniw guay hei Philistinemei bangc khou, kummei thei Babylonian tuang guangc, kingdom guangc khou ruina kumna kaniw guay athung ngam mana, mi nunc guay tuang enemy bangc khou na kailou e. Kummei ki, kum e tiki, taw samei thu, Your seed will establish forever. Ta king, kahu thangc, kamei rui plan swloumei thu tii thuilou namei tei kumna, mi tuang process tei kumna guang the. Kumna mi ruler, mi Israel khou ruina Ravguangc king swna guangmei tei hei, kamei ruina, kamei ni guangc e twna prophesy swloumei tei, guangc akhat guang dat puni twna prophesy swloumei, muhzwng Isaiah rui, kumna virgin birth khou ruina phungc guangna Emmanuel, guangc swna puan puni twna saloumei tei tii nthuilou khang. Mi guangc ruina chuzaenghmei khatni chumhmei khou dinglou ngammeipu hei guang puni twna Isaiah chapter 9 verse 6 to 7 khatni Luke chapter 32 verse 3 tei kumna thanna hylou e. Mi thy seed twna sameipu hei guang bi ganv khou chumhmei, kandihmei khang gaymei, peace, chuzaenghmei le kumna chumhmei khou sa guang ngammei, ding guang ngammeipu tei guang puni twna, Isaiah le hei Luke tuang account tei kumna how the. Kumna Messiah twna guang puni twna samei tei kan, muhzwng, Old Testament, 2 King chapter 21 verses 11 to 15 khou tei kani kumna how e. The Messiah will reconcile heart to God. Mi Messiah, New Testament, Messiah twna guang nameipu hei, aniu guay tei hei, Ravguangc hu khou, maansei nunc guay tei hei Ravguangc hu khou tina guali guangna ngam khang, kumna through forgiveness, kumna kuaklou ngammei tuang phayding khou tina aniu guay tei hei Ravguangc tuang pam khou, Ravguangc tuang lungthu khou tiguang hanlou dat ngam khang twna High Priest, King, 2 King chapter 21 khou tei kumna how the. Kumna mi thy seed twna sa nimei hei, future, guang nimei hei, it will incarnate, maansei swna guangna incarnate swlou puni twna, nthan thiak tiangna Matthew 1:1 khou tei kumna how e, genealogy of Jesus, Jesus tuang genealogy, Jesus tuang kaikhwang, Jisu Khrista tuang kaikhwang, Ravguangc ruina maansei swna guang pualou namei tuang, guang thuilou namei, king swna maansei swna guang pual, maansei swna, ntumei kaikhwang, tumei bunglungc khou rui, tumei khou ruina guangc swna guang pualou nimei tei, kumna, first Matthew 1:1 khou tei kumna nthanna hylou the. Kumna mi tei reveal, mi Genesis ruina New Old Testament, Eden le, Eden pikuan khou sin, kumna katuang divine mission, katuang divine kasiamhloumei, luaisilou nimei tei, hei Matthew tuang khou tei ni kumna than thiak thiakna kamei ruina spiritual rule, aniu guay bumaengc tei hei kumna changzaylouna bam khang, rule swlouna bammei, rule swlou khang kumna katuang promise, katuang covenant kahu thei thangc taloumei tei kumna restore swlou khang, kadai swna Israelmei maansei kaguay hei ryanrana bammei tei, kaniw guay tuang identity, kaniw guay tuang freedom, liberation, kaniw guay tuang ningtha tei kumna tiguanglou dat puni twna taloumei tei sei, Matthew tuang akang khou tei Jisu Khrista maansei swna guang puanloumei khou tei kumna mi le connection hei kumna, pri luan hei kumna kai e samei ta kumna salou ni the. Kumna mi Psalm 89 asei, 89 le hei verse 4 hei aniu guay khang hope tiimei Bible pou bam e. Israelmei maansei kaguay khang ni, kaniw guay khang hope tiiloumei, kaniw khang freedom laatow puni de, kaniw guay ningtha swna lungctow puni de twna kaniw guay hei mi tuang Bible ruina kumna quote sw e. Kumna Bible rui ni sa e, kaniw guay hei de, kaniw guay hei mi tuang machun tei maansei swna thu, Israelmei maansei swna thu deserve sw mak ge kummei tiki thu, kapu kapouc khou ruina covenant tiiloumei tei hei mi tuang paan ruina kaniw guay khang khat pak sa the deserve sw dat tuang e, tiguang tanglou dat tuang e, kalam thu kaniw guay hei Ravguangc tuang nzianmei khou tw ruina pak ta re, Ravguangc ruina ravmaengc kalum riu twna samei ganv khou ta kaniw kalum the. Kumna mi talou e thei thu aniu guay mi tei, mi ta kum taanc bammei ganv khou, chaklou pi ganv khou, taanc, mi taancna bammei tei chaklou pi ganv khou kaniw guay deserve swmei pumc hamh mak ge kummei tiki thu, kaniw pupouc khou ruina nriatloumei tuang hope tei kaniw guay ning kaluai dat lana, mi tuang hope ruina kaniw guay ti hei, kaniw guay duna tana bam sini kaniw rana renew sw datmei, kaniw rana puan than datmei, kaniw rana, kaniw ruina Ravguangc ta huay datmei tuang lu khatni ravsuai the samei ta kumna salou ni the. Kumna asei Israel ta kan patloumei Ravguangc, Israel ta kanloumei kumna aniu guay ta ni sei kumna kanlouna bam e samei ta kumna meic khou chak pat re. Kumna asei Christmas aniu guay ngaina bammei hei aniu ta redeem swlou khang, aniu ta kanlou khang twna kumna Ravguangc ruina katuang divine plan tei kahow tuang the. Kalam thu paap khou tei aniu guay Genesis khou tw ruina kumna paap kailou the. Mi tuang paap ti hei tina khiu thanlou dat khang Ravguangc ruina kumna katuang mission, katuang transformation, reformation sw guanglou dat nimei tuang changluan tei kamei kumna kasiamh guang tuang the samei ta kumna chaklou e. Kumna mi established forever, mi kandih khou hei kamei ruina gaymei khatni ngammei tei kamei tingsaengzaeng khou talou puni twna aniu guay Bible zauc kaimei ganv khou He will, kamei akumhmei thiak khou paap tei hei tii ngamna tina establish katuang ngam tei tina paap tei tii gumbin ngam khang cho, tina nibin ngam khang cho twna kumna zauc kaimei ganv khou, it is through Jesus Christ twna sa the. Kumna mi David maansei swna guang puanloumei, maansei kit khou rui guang datmei Jisu Khrista kamei the. Kumna mi pu ti hei Ravguangc tuang gift gayliangmei, Ravguangc, kapu Ravguangc rui kasiamhloumei tuang khatni tiguangloumei tuang gift kaipat gaymei the twna kumna sa the. Mi kaipat ti hei eternal life, tingsaengzaeng khang, na establish forever twna samei tei, tingsaengzaeng khang kamei ruina mi tuang paap guay tei ngamlou tan talana bam puni the. Kumna mi tei aniu guay khang ni tiilou the twna sa the, through Jesus Christ. Kumna Jisu Khrista paan ruina tii thuilou puni aniu guay ti hei paap khou ruina, paap bam khou bammei tei tina repent swlou khang tina kathanlou dat khang tei hei Jisu Khrista khou ruina de twna kumna sa the. Kumna aniu guay hei paap khou rui kumna lungc bam the, kum zaeng ruina mi paap ti hei gumbinlou khang, mi paap ti hei sw thanlou khang thu Ravguangc rui thu talou kan the kum e tiki, mi paap tei sw thanlou nimei hei thu aniu pumc khou, aniu rana aniu pumc khou nai e samei di kumna chaklou e. Aniu ran, aniu ruina thow thanmei tei thow cho twna aniu phu khang kage nai e. Israelmei maansei hei ni kaniw guay paap khou lungcna bam sini kaniw guay, kaniw lunghlaic dat lana, kaniw huay dat lana, kapu khou ruina, kaniw pupouc khou ruina kasiamh guangloumei tuang promise ti hei ningtow kaluai dana huay cha e kumna. Aniu guay ni mi ta kum muayna taanv khang nai e twna sa e. Kumna kalam, Romans 6:25 tei kumna sa e, paap hei theihmei the twna sa the. Kum zaengna mi paap tei theina bammei tei tina kathatlou dat khang, tiringlou dat khang, kamei hei Genesis khou ruina kasiamhloumei tuang seed, katuang descendants, Jisu Khrista tuang guangnamei tuang descendants kasiamhloumei tei mi khou tinthuilou khang kamei guang tuang the, kamei kasiamh thau tuang the samei tei kumna howlou the. Kumna mi Jisu Khrista hei, Psalm 42:11 khou tei kumna sa e, He is wiser than all other kings twna sa the. Jisu Khrista hei kandih khou guangc naina bammei kumna Israel khou sa champalou ra khou, King David khou ni gay ranvmei, ningting ranvmei, thuaklou ngammei guangc the twna Psalm 42:11 khou tei kumna than thiak thiakna how e. Kumna mi tuang, mi guangc ruina aniu guay tei hei, aniu guay khang kathan tiilou ngammei, khatni wisdom tiilou ngammei, ningting tiilou ngammei guangc tei aniu guay, mi tuang thanmei latkaeng ruina aniu guay tei tii rui remind swlouna bam e. Kumna aniu guay mi tuang thanmei, mi tuang ningting tei laatowmei, laatow nimei kandih khou khatni spiritual wisdom, bumaengh khou spiritual bumaengh hei tina ringctan tanna bam khang, mit kei makna kumna ringctan tanna bam khang, aniu guay phu nimei hei thow cho twna samei ganv khou Ravguangc khatni Jisu Khrista thei hei e samei kumna salou ni the. Kumna mi tuang pat bam ruina aniu guay hei ryanrana bam pui thei, mi tuang Bible ruina, mi tuang pat bam ruina aniu khang hope tiilou datmei sw khou, tabui tabui tuang problem ruina kumna aniu guay ariuna bammei tuang de. Kum zaeng ruina mi tuang ryanra tei aniu guay kaganv kathuic khou makumhlou mak na ki, mi tuang Bible pat bam, the seed twna samei Jisu Khrista, Ravguangc le Jisu Khrista twna samei kanei ti hei aniu guay tuang hope the samei kumna salou ni the. Kumna aniu guay hei Ravguangc rui thu mi Israel, mi tuang Bible pat bam ruina Israelmei guay khang hope tiilouna kaniw guay tuang panty khou kumna changzayloumei ni sw kan e. Kumna mi tuang Bible pat bam ruina Israel khou laatow kummei kumna aniu guay repent sw dat lana, latlu dat lana, mi tuang Ravguangc tuang lulat gaymei tei aniu guay swan dat lana, Ravguangc khou aniu guay guang han datmei tuang panty, machutmei, gaymei machutmei, ringhmei machutmei naimei tei aniu guay kakhat lana aniu guay tat gut dat khou twna kumna mi tuang pri bam ruina ai kumna salou tuang the. Sa kei sa kuloumei khou sa guang tang makmei azuh nai the, mi kaguay ta kuaklou o. Kumna ai sa thay mak sini Ravguangc hei aniu guay khang machun daihmei e twna samei de kumna mi tuang lakang rui salouna kumna luaimei sw kan ni the. Thuanc ku the. Scripture reading laaloumei TK Kauhliangliu kata ni daina thuanc ku the. Kumna aniu tuang speaker ruina, Thy seed will establish forever twmei lungc khou Psalm 89 tuang 4 khou ta, nang kikta rui kaganv kathuic guangc sw puni twna saloumei, tak makmei Ravguangc tuang latryan Jisu Khrista khou rui tui nthuihlou the twmei tuang bangc khou ravchuina ravkailou the, meic guayna king bammei guay rui thay kan the. Kinglouna meic guayna ni, mei tuang Bible verse ruina, meic guayna lungning khou neihlamei, khatni aniu tuang paap azuh nai bam khou sini Jisu Khrista ruina kanduaklou the twmei tuang neihlamei ta nai bam kan the twmei ta lwm gay the. Churi bam khou sini meic guayna, dungcchuina, kingchuina, kingloumei guay ta ni daina thangc kum tuang the. Aniu tuang duan hei mathangc swna takai dat kan sw di khou. Luai kaimei lu khang tei hymdaih lu khou 100 mei tei praise and worship team ruina gang zaylou dat padiu tho. Sei tuang money tei ruina lupa 1000 ganglou e. Baihmei thu thuiduam mak khe, lupa 1000 ganglou e. Lu ta how e thei, meic guayna Ravguangc ta thangc kuna, thow dingna sualou khou, hymdaih lu khou, phay khat. Kan suangna ta bang kan kum, zayloumei riu ganmei ta, neihla na la suan kan kum. He Poubauhmei niw ta ni, nang pam khou zay guanglou o, zay guanglou o. Neihlamei phey kam kamna, neihlamei phey kam kamna, kiruai kuakzi ta zuan kum, zuan kan kum. Kauh le dih guang kahu khou, kahu khou, pun kaina kalum kan kum. He Pou niw ni neihlana, zauzian bam pang ta zuan diu. Kungniangmei kaipat guay tei, nang hu khou katlou kumna, niw ni nang khang neihlana, paap rui sw pho mak, makna, kungniangmei kaipat kat diu. Khrista tingkauh guang nang khang, Jisu niw ta tingmik thui, rungpui sang khou zaylou o. Kandih panty luai pwkhou, niw bumaengc ta zaylou o. Muang rui nang hym daihmei ta, nkamh dat makpui ram khou. Meic guayna kabam kabam laalou dat pu tho. Tau hei meic guayna kakhang kalum khou, kalum nina gaymei guay ta kalum khou, kumna kanei thei, ravsuai nimloumei tei, zi Kaiphuilung aniu tuang deacon ruina laalou puni, meic guayna kalum khou. Tingkauh thangc ringc bammei aniu lwmmei Ravguangc Poubauhmei, thuanc ku e Kaipouc nang rui aniu khang, nang rui aniu khang guang pualoumei tuang tingmik asei hei aniu zanc nei takmei tuang khunmei swna aniu ranglou lana aniu lauthuan tuang service duang guay hei ni Kaipouc aniu kasiang akhat khat swna ta keylou kan the. Nai mpouh khou rui ni tuang lakang gaymei aniu chu towlou the, aniu chuloumei na ramna aniu panty aniu lung khou laalou lana aniu panty kasiamhmei tuang khang ganv tei ni tiswlou pu tho twna Kaipouc nang bauh silou dat pi tuang the. Ma Kaipouc aniu zanc nei takmei tuang khunmei hei aniu hei pi tuang service hei luai lana bam khwan sini aniu kalana aniu na ta thuanna bam dat puni e, hei tuang ganv guay khou ni Kaipouc nang rui aniu tanduakna dat pu tho. Ma Kaipouc ntaw nang ta kalum khang guangmei tuang ganv khou na khang tii palouna bam tuang sandui hei ni Kaipouc nang bauh silou the, tii palou bam tuang kaikhunc khou tii patmei tuang suaihiam nchunzakmei, tu khang zang khang suai khang baanv khang taanc ruimei bam kathuic khou nang tuang zauzian nang tuang suaihiam tei nduanglou dat pu tho twna Kaipouc nang bauh silou dat pi tuang the. Ntaw ni guangna bammei nang maansei thuimei thiammei daihmei guay rui na na zanc khou hei nei kanmei nunc rui suai tei nang rui dawlouna aniu ta tinthuilou dat pu tho twna hei guay hei aniu ta thuloumei hymdaihmei Ravguangc Poubauhmei Jisu zanc khou kalum hei nei e. Amen.